5 minut przedstawimy Wam obiekt, który od strażnicy księcia Bolka I przez romantyczną ruinę rodu Hochbergów stał się dzisiaj ważną częścią kompleksu turystycznego Zamku Książ. Zamek Stary Książ, położony na Pogórzu Wałbrzyskim na Dolnym Śląsku, to zabytek o długiej i fascynującej historii, który, mimo że dziś zachował się głównie w postaci ruin, przyciąga miłośników historii, architektury oraz przyrody. Na pierwszy rzut oka mogą wydawać się jedynie pozostałością romantycznej budowli z XIX wieku. Jednak historia tego miejsca sięga znacznie głębiej. Na przełomie XVIII i XIX wieku, na polecenie księcia z rodziny Hochberg, właścicieli Zamku Książ, wzniesiono tutaj sztuczną ruinę w stylu romantycznym. Miała ona stanowić malowniczy element krajobrazu parkowego otaczającego potężny Zamek Książ. Jednak za tym romantycznym wizerunkiem kryje się znacznie dłuższa i bardziej burzliwa historia. Badania archeologiczne potwierdziły, że w tym miejscu już w X wieku istniał wczesnośredniowieczny gród. Później, w XIII wieku, powstał tu niewielki zamek. Jego budowniczym był książę świdnicko-jaworski Bolko I Surowy, który w 1290 roku przeniósł tu swoją siedzibę z Lwówka Śląskiego. Zamek stanowił ważny element systemu obronnego księstwa, strzegąc granic i kontrolując szlaki handlowe. W pierwszej połowie XIV wieku książę świdnicki Bolko II Mały dokonał przeniesienia siedziby książęcej do nowego, większego Zamku Książ po drugiej stronie wąwozu. Znaczenie zamku Altfürstenstein zaczęło słabnąć. W późniejszych wiekach zamek popadnie w ruinę, aż do czasu, gdy rodzina Hochbergów nada mu romantyczny charakter. Pod koniec XVIII wieku Jan Henryk VI von Hochberg zlecił przebudowę pozostałości zamku Altfürstenstein. Projekt obejmował utworzenie dzikiej promenady w wąwozie, przekształcając teren w romantyczny kompleks ze stylizowanymi na gotyckie ruinami starego zamku. Powstała letnia rezydencja z pałacykiem, otoczona fosą i murem obronnym, zawierająca salę reprezentacyjną, sądową, zbrojownię i sypialnię. Dziedziniec turniejowy był miejscem regularnych turniejów. Wykorzystano oryginalne kamienne elementy z innych obiektów. Jak bardzo atrakcyjne było to miejsce, świadczy fakt, że jednym z gości na turnieju był John Quincy Adams, syn prezydenta Stanów Zjednoczonych i późniejszy prezydent, który jako ambasador Stanów podróżował po Dolnym Śląsku w 1800 roku. W XIX wieku zamek udostępniono turystom, urządzając restauracje, pokoje noclegowe i rodzaj muzeum w cylindrycznej wieży. Po wojnie los Starego Książa był równie zagadkowy, jak jego wojenna historia. Zamek, który przetrwał wojnę w stosunkowo dobrym stanie, spłonął w niewyjaśnionych okolicznościach. Istnieje wiele teorii na temat przyczyn tego pożaru. Niektórzy sugerują, że był to akt zemsty ze strony niemieckich sabotażystów, którzy działali w okolicy po wojnie. Inni wskazują na stacjonujących w zamku żołnierzy radzieckich, którzy mogli być odpowiedzialni za podpalenie. Jednak najbardziej intrygująca teoria głosi, że Stary Książ mógł kryć w sobie tajemnice z czasów wojny. Według niektórych źródeł na terenie zamku lub w jego podziemiach mogło znajdować się laboratorium Luftwaffe, a pożar miał na celu zatarcie śladów tej działalności. Jedno wiemy na pewno. Stary Książ położony w parku krajobrazowym wraz z Zamkiem Książ i wąwozem Pełcznicy stanowi unikalną atrakcję turystyczną. To miejsce, które zachwyca pięknem przyrody i krajobrazu, ale także intryguje swoją burzliwą i pełną tajemnic historią.